Salama' melambi' lako kita sola nasang, salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 7 bulan 10 taun 2024. Ambe' indo' sia siulu' sola nasang, dolo dio mai la umbasaki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang Matua, Puangki lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kanni lan te melambi' totemo, belanna o Puang mangkamokan mipamillik dio mai to inan mamma'ki sola nasang. Kurre sumanga' Puang tu allo ba'ru tu mibengkan sola nasang. Lolo dio mai o Puang la unlingkaikan katuoangki lan te allo iate, tontongkomi Puang passakkekan, na totemo sola nasang la umbasakanni sia la urrangi kadammi lan mai sura' madatummi. O Puang rondongkan sola nasang, dennoupa o Puang kima'din umbasai sia urrangi te kadammi situru' pa'poraiammi. Padai sala budangki Puang mitarimakan, ma'tete lan Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua la kubasanki lan te melambi' totemo, iamotu lan mai sura'na Ayub, pasala' 8 aya' 1 sae lako aya' 22. Inde sia tu kada nakua, kada bunga'na Bildad kumua, Puang Matua mangukung unnola salunna. Ma'kadami tu Bildad to Sua nakua, sangapa poroko la ma'kada susito sia mintu' kada sun dio pudukmu butung to angin bara'? Ma'dinraka tu Puang Matua umpakelok salunna, ba'tu ma'dinraka to umpoissan angge maritik umpakelok kamaloloan? Umbai kasalanmu tu mai anakmu lako Puang, iamoto naparampoi poleanna tu kapatodo tintinganna. Apa iake mudaka'i tu Puang Matua, sia umpengkamoyai kamaturu-turuanna to umpoissan angge maritik? Iake maseroko sia bulo lollong, manassa la tiakka'mo tu Puang untunduiko, sia umpasuleko lako tampa rapa'mu sitinaya kamaloloammu. Iake susito, iatu a'gan dolomu baitti' ditiro, apa a'gan undimmu la mandu tarompo. Belanna la mupekutanan lako to dolona, sia palan penai tu pa'tangngaranna nene' siosso'na. Iake kita to dadi sangma'iki', moi misa' apa tae' taissan. Belanna susito bayo-bayo tu allo katuoanta dao kuli'na padang. Tang la nada'irokoka tu tau iato, sia tang la napokadanrokoka, sia la umpatassu' kada lan mai bangtengna? Tuoraka tu tuyu, ke tae'i nalan to' maranona? Tuoraka tu marrang, ke tang dioi to' biring uai? Tuo melopa, tae'pa nama'din disasa', anna ta'pa malayu dolo, namane iatu mai riu senga'. Dipasusimoto tu to tang ungkilalai Puang Matua, sia ka'tumo tu apa narannuan to tang mekaluk. Iatu mai apa narannuan susi misa' bannang serang lala, sia sanderanna butung misa' serang lala. Umposande' banuanna apa tae' nabendan, nadammak tu iannato apa tae' natumanan. Loboran sia tang marangke tu kalena lan to allo mala'da', sia iatu tangkena sipendongloran dio to tarampakna. Na iatu uaka'na siperroroan dio to batu, sia sikallikan lallu alla' to batu. Apa iake didu'dukki tu tau iato mai dio mai to inanna, napeonganannimi, nakua, tae' bangpa kutiroko. Manassa susimoto tu kaparannuan katuoanna sia tuo dio mai padang tu senga'na. Manassa iatu Puang Matua tae' nala ussualei tu to bulo lollong, sia tae' nasaladanni limanna tu to kadake gau'na. Iake nalambi'i attunna, tontong tu Puang la umpopetaako, sia tontong umpasila'tekan randan pudukmu. Iatu to ungkabiri'ko la nakabu' siri', sia tendana tu to tang mekaaluk la ta'demo. Amin. Ambe' indo' sia sulu' sola nasang, lan mai pa'basanta nina Ayub pasala' 8 aya' 1 sae lako 22, dipakonde' lan sangbuku kada nakua, umparampan melo pa'pakilala. Indo' ambe' sia sulu' sola nasang, dikua la denraka tu tau la sundun bang, sia manimpa' tang dilambi'na, nakua kada to matua. Biasa tasanga bangmo tongan tu apa tasanganna, biasa duka disanga to ka'tu balulang ba'tu peta'genan, belanna noka'ki' la sokko kada. Belanna tasanga iamo tonganna tu tapokada. Iamoto tabiasa bang te'genan lako padanta ma'rupa tau. Indo' ambe' sia sulu' sola nasang, Bildad susi bang sia pira-pira sangmanena Ayub. Napakilala tu Ayub namengkatoba' dio olona Puang, belanna dosa sia kasalanna. La patado ia pala' mabusanna tu Ayub mengkamala' umpalaku kagarrisan dio mai Puang Matua. Belanna iatu Puang tae' nala umpakelok-kelok salunna, aya' 3 sola 4 pa'basanta nina. Na iatu mintu'na to tang la balle, belanna iamo Puang sumpu mamase lako mintu' taunna. Ten dukamoto, iatu Puang inang tempon dio mai, na mempaan umpakaboro' angga panampana. Iamoto, na iatu to malambu', inang la lobo' lulangngan tu katuoanna, na iatu to bulituk la rokkok tu katuoanna. Aya' 8 sae lako 19 pa'basanta nina. Iamoto nama'pakilala tu Bildad kumua, anna tibungka' bang iatu pala'na Puang untarima pengkalossoran lambu' penawa. Dadi, rannunna Bildad dikua la mengkatoba' tongan iatu Ayub. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, mui anna melo tu issi penaanta, ke tang melo rampona, inang la torro sala bangsia ia to. Tenmi baenan kadanna Bildad tang melo-melo lako sangmanena. Torro sala bang sia pa'pakilalanna, belanna torro pakundun lan penaanna Ayub. Susito dirangnganni tu a'gan kamaparrisanna Ayub. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, paralluki' tu mengka'da sia ungkanassai tu a'ganna tu la diparampan kada balo'. Iatu kada ke lanpi penaanta inang tatapa to. Apa iake sunmi dio pudukta, tanamo ia tau. Paralluki' tu kinaa umbaenan kada, belanna tae' namintu'na tasanganna melo, la rampo melo lako tau. Indo' ambe', maikomi tamangngingaran sia umparampan melo pa'pakilala. Tapalaku pa'tunduanna Penaa Masallo', anna iatu pa'pakilalanta lako padanta ma'rupa tau, keangga' sia mempan melo. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, mangkamiki' urrangi iatu jona kadanna Puang Matua, maikomi tatolei tukku ma'kurre sumanga' tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kitole tukku ma'kurre sumanga' untimang pole paraya dio olo mala'bi'mi, belanna tontong bang kisa'dingan Puang tu mintu' pa'tunduammi lako kami sola nasang. Mangkamokan, o Puang, urrangi iatu jona kadammi, tu unnadai'kan, o Puang, kumua tontongkan lan katuoangki la sipakilala, umbaenan kada malolo lan katuoangki. O Puang, adai'kan sola nasang, denno upa' kitontong torro sipakilala lan Kristus. O Ambe' mamase lan suruga, lan te allo iate, Dolo dio mai la ungkarangkan pengkarangangki, marannukan sola nasang kumua misisolankanni, denno upa' Puang, na allo iate ma'din kilingkai situru' pa'poraiammi, ma'dinkan mengkarang apa-apa bangmo tu mipatagerankan sola nasang, ma'din kikarang situang pa'tunduammi, o Puang. O Ambe' mamase lan suruga, iamote tu kurre sumanga'ki passambayangki lan melambi' totemo. Pa'de pagarri' sala budangki Puang mitarimakan, ma'tete lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.